Ecche aro ecchong somai du. Ecche olode ecchonge mui prothom barot ecche mela Jorabangande semboi. Te tomareyo degem. Agedi seyong gome guri no tang je bekkan. Te mui jem. Anoj guri 6ta bile program mo age. Sene mui tomare degem boi. Mo loge thakko hamakkai guri. Je je senokko Jorabangande no sai, sot sei pariba. Ejo. Bel juro olli. 6tai ikko hoita bajido? 5:40 oye. Bej dirinei 15 minute moto age. Sene hanokkon thago. Mo loge thakko. Ei, indi ekka jer. Jorabangande. Esat nei. Mui lumonge ebar, je jagat ebar siyong, set. Te hakkon poredi 6ta bile arambo obo. Ejo, te mui ikkunu 5:50 lumonge de. Ei Jorabangande bile. Mela degotte? Ei Jorabangande. Mela degotte nahi jora dega? Na, na, jora, jora dega. Agedi dekkong ni ikkunu aro. Hoi dega, moro dole guri. Ei. Gocche de jangotte hi oye? Se, ka hai ho. A hundi gom indi, a se ne kono tak, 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 bacche tak, bacche tak, bacche tak. De, de. Bej hai noi. Hai. Oi do. Oi, oi. Obo. Iyen ekka se, jidi sen. Iyen ole mela, mela goran. Te hoitai, je ikko hodon dai jebe. Bek bile jugol odon. Te ejo hanokkon thago mo loge. Te apatoto iben mela goran, ele mela. Ene mui sangoi ekka guri. Jugol gotton nai? Eh? Jugol gotton nai? Jugol no goron do. Pujo. Kare sangoi. Hakke suru obo hijeni o. Hakke suru obo hijeni onge. Hon, oh. Jugol arambo oi jar. Sat deri nei ar. Bek tara bodai, bodai dun ekku. Hakke obo hijeni, mui bari bacche no parongor. Ekko 6ta baji prai. Mone gorong ekka late oye. Hanukkon bacche thago, mo loge loge thakko. Ami ecche sebong, te aro degebong. Aujor aro Sunita Karse. Iyen ole nuo bo aro nuo jamei. Jugol oi jar. Etton. Mui bari excited. Hokke hokke arombo oye hijeni hobor no pangor. Ejo mui jodo gulon mane mela hangor, jangor, ejong no jang, no degong, ejong mane jang, mane se ejong no jang ai. Ette hobor pang te. Hadi dong ange. Hadi ni sum no ange. Hadi kan ange. Abana ami nai. Morotto dagi aro milebo dagi nittun, nittun bocchon. Honokkon poredi arambo obo parapang. Ojabo ek jugol oi ai. Te bara tajine teje gore. Ekkuno aram obo, bek bojjon. Edi gari so. Jilebi, jilebi ano. Very good, ami degi. Sabai ade tali du, sadhubad tali du. Sadhu, sadhu, sadhu. Guno lakke, Sonamoni aro Ma Sukha. Tara dijonor jora bondhon oi gelo goi. Jora andi pini didi golle. Ecche Sonamoni babor amar. Te ikkunu olode milebor ma babe jamiyo adot tarar mile hubore gojei dede se hodani honagi ai. Te ekko iye milebor ma boi. Ma boi? Na, na, ekko noi, ekko noi. Te hobo do ami. Mui hong se do hoi di ai de. Jamei buri o dai. Modo do hobe de ai de. Dori, dori. Ta dori, ta dori de ai ka. Ta sitti aujor. Mo jibo. Sunitare. To adot. Bojei dongor. Ecchettun duri. Ei mile gobo. To suge duge. Abode bibode. Jabotiyo. Dole dale. Tui sebe. Horo hale. Joni duj guri thai. Tinbar tare map gora poribo. Aro 3 bojor song tor dojjo sojjo gora poribo. Mogor sonman ragei dinei hoda batta hobe. Monor duk lage para hoda batta hohi no guriba. Hare pelei horo gorot, horo dorot no jebe. Goror upojukto daitto aro hamani gojei dibe. Ecche mui tomar ma bap ijebe ei hodani toidu hojoli ragelung. Te ekko olode jameiboi, ikkunu olode salam guri, salam gurinei jameiboi hobode. Suri gore salam gurinei. Indi mukke salam guri dibe hobode. Salam guri lo na. To hodani ecchettun duri bekkani sot gene a huji mone mui mani lolung. Ei salam gor. Sadhu, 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 sadhu. Te ikkunu olode obottun je todo buji aibi ebarot. Ikkunu olode hina hoide, bobor maboi, te mane ta jibone ubodej dibode. Ikkunu olode aro benibo bakku ai de. Tare je iye ekkan adot docche guri hoi paribe do de. O ji. He. O ji. Tor ma ijebe. Ecche mui tore dikke sikke dongor. Mon dine suni thak. He, goro agun bare no nibiye. Ortat toro hodani baredi jot pai no hobegoi. Baro agun bidire no anibi. Ortat toro hodani gorot enei lor sor no goribi ba no hobegi. Je ferot di paribo, tare daru dor dibi. Je ferot di no paribo, tare daru dor no dibi. Juni gidi gutti itto hudumbo ole ferot di no parileyo uri muri thele tarare aro dibi. Luri suri no paj tara, gom jaga senei bojibi. Sor suri aro borjon berade, jene luri no paj. Se anye jaga sinei bojibi. Anye jaga sinei bojibi. Goror begore. Goror begore. Habei dabei. Habei dabei. Suge hebe. Suge hebe. Goror begore. Goror begore. Thik tomok gurinei. Thik tomok gurinei. Suge. Suge. Gumot puribi. Gumot puribi. Ene. Ene. Porohale. Porohale. Hono jone. Hono jone. Bondam no goron. Bondam no goron. Mani guni. Aro. Borjonunore. Aguno dokken guri mone gurinei mani solibe. Sor suri nek tarare debota dokken guri maninei bhokti sroddha guribe. Aro tarar hodai hodai mani solibe. Goror jabotiyo hamani huji mone aoj guri goribe. Negor dhon sompotti huji mone mon dinei jotton goribe. Goror manuchchundoi aro hudumboloi hoj peye mone hoda batta hobe. Aro gome dole achar bebohar goribe. Ei baro babotte sikke dikkenir hodanir doge doge monot ragei solafira gori parile din din tomar joy kirti baribo. Joy sari hoi no obo. Aro suge santiye tenei giritti din din unjol obo. Sadhu, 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 sadhu. Te ekkunu olode di beniye ade ade dora dojje guri. Milebor ma babor torobottun hoda ni aro. Je benibor bak obode ai. He, di beniye ade ade dora dojje guri. Niyome do obore. Na, he, na, he, sot kam guri dongotte ai. Na udila hobare. Nole thiyo. Iye, ka. Video gotte ka dol oi para, he. Di beniye. Tai ekko olode di beniye ade ade dora dojje guri milebor ma babor torobottun hoda. Ikko tui hobe de ai aro de. Mui hom se hobe de ai. O beni, tomare hongor. Mui ecchettun duri ibe mo ji noi. Tomar ji. Suge duge, abode bibode, bekkani toma idu. Siddhi oli hojoli. Aro huji mone, huji mone guri gojei dilung. Ebong Gojen Buddhottun bor magongor. Aro agoj gorongor. Tomar amar, tomar amar ei Sonaregabo sara jingani mobange guri, jolong jolong guri udiduk. Sadhu, sadhu, sadhu. Te ekko olode morottor ma babor torobottun hodani ikko dunibo hobor peye de. O bei beni, ecchettun dhori tomar jibore ama adot dole dale siddigol hoda batta loi huji mone gojei dile, sei siddigol huji monor oye hodani suninei ami bari huji olong. Senottei ecchettun dhori tomar ei jibor tar sor suri ba bap ma ijebe jettoman pari sotto dhormore palenei suge duge abode bibode rokke guribattei chestat thebong. Senottei amiyo Bhogoban Buddhor idu ashirbad sei aro bor magi tomar amar ei Sonaregabo sara jinghani no banginei jolong jolong guri pudi duk. Sadhu, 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 sadhu. Oye, boji pariba ebar. Te dudoli ring ar ready agonde ni? Ekko plate toi. Dudoli ring ar ode puribo aro. Ikko bile hanakkon, ei ikko. Ikko duduli tenga bile lakkon, togadon duduli tenga. Ei sen hobor no pang duduli tenga na, duduli tenga so hare hoi. Hakkon thago, ai hakkon pore degong, duduli tenga hi hoi. Thago, mo loge. Duduli tenga malen. Duduli tenga, mui do hobor no pang mui. Amiyo sebong. Tumiyo hoi gun hobor no pang, obo. Bajao. Duduli tenga nungi. ও বেনি, তোমার এই জীবন। তোমার এই জীবন। Ekko tu ade, ade, ade. কোনো কাজে ade, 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 ade. তুলে আনি, ডাঙর দীঘল করি, গাভুর সুন্দর গড়িয়া নিলা। সেনতেই মা বাবর গুণ সুজি ন ফুরই। যাই হোক, এই টেঙাগুন আমার ধর্মর রীতি সুদম অনুসারে দুদুলি টেঙা হিসেবে যা জুরনত আগে, খুশি মনে, মন হুলি, ডাঙর, hojoli gorongor, খুশি মনে, hojoli batte, ei, de, hojoli de, ebar. Sadhu, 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 sadhu. Ekko olode milebor ma boi, duduli tengagun goji lobar hodani ai. Te ekko tui hoibe de ai. ও বেনি, আমার ধর্মর রীতি সুদমান বাজে রাখিবাত্তে তোর এই টেঙাগুন duduli tenga হিসেবে খুশি মনে goji lolung. Senotte mor ar hono dabi daba nei. Dabi daba nei gurinei bekkuno idu mon huli hogodan gorilung. Sadhu, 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 sadhu. Ekku olode phul sora pinei dibo na. Prottom morottoi phul sora pinei dibo. Tarpor mileboi pinei dibo, salam guri dibo. Phul sora pinei dibo. Te ekku olode, icche mui Buddho dhormo songhore suron guri, bhekti guri salam janei. Oja borayo salam janei. Aro iyot minde adamor mani guni bujoi je aro doj bab bei ma bonunoreyo sakki ragei. Te ekku sansarik dhormor ridi sudom onusare sara jinghani ek loge suge gomibatte ecchettun duri tui mor mok ijebe huji mone ei phul sorabo dinei dinei mani lolung gurinei bekkunor mujungot hogodan gorilung. Sadhu, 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 dinei dai bara dibo. Sadhu. Te ikkun olode phul sorabo binei dede milebor hodani de. Ecche muiyo Buddho dhormo songhore suron guri, siddhi guri salam janei, oja boreyo salam janei, aro iyot tubeye adamor mani guni bujoi je doj bab bei ma bonunore sakki raginei, ek hobor sansarik dhormor ridi sudom onusare sara jinghani ek loge suge gomibatte ecchettun duri tui mor nek ijebe huji mone ei phul sorabo dinei dinei bekkuno mujungot manilung gurinei hogodan gorilung. Salam gurinei diye dena. Sadhu, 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 sadhu. Salam guri ar ai. Very good. Ni degi. Iyen olode Bettani, Ecche olode 7 tarik, 7 mas, 2022 Ingreji. Berisubbar. Ei dinnot nirban labi gojen Orohot Siddhartho Sakko Singho Gautam Sommok Sombuddhor Sotto Dhormo aro Songhore sakki ragei. Aro iyot tubeye adamor maniguni bujoi je 10 bab bei ma bon bekkunore sakki ragei. Nek mogor jora sumulung, sangsarik dhormor ridi sudom onusare dol baledi ham siji jodon bana jar. Senottei toma bekkunottun hojoliye bije gorongor. Ecche ei dinnot Dangubi Aojor aro Dangubi Sunita Changmare nek mogor grihi sangsarik dhormot aboddo oinei sara jinghani, sara jonom ek loge suge jinghani gomibatte jora sumulung dhormor dol baledi ham siji jodon bani dibar un age ne nei? Age. Sadhu, sadhu. Tumi jokon age guri hola, bekkune hola. Salen mui ecche jora sumulongor oja ijebe Dangubi Aojor aro Dangubi Sunita Changmare tomare bekkunore huji raji monor sakki ragei. Ecchettun duri grihi sangsarik dhormot milgul oinei nek mok ijebe sara jinghani ek loge suge gumebatte jora sumulongor, jora sumulong dhormor ridi sudom onusare dol baledi ham siji jodonor jora bani dilung. Sadhu, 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 sadhu. Ado phul do dega jai ho. Obo, obo. Ikkun olode bo aro jameiyor mongol kamona guri dina aide. Natthi te saranang ayaṃ, buddho te saraṇaṃ varaṃ, buddho tejena lokassa dānaṃ dena parāyaṇaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ. Sadhu, sadhu, sadhu. Natthi te saraṇaṃ ayaṃ, buddho te saraṇaṃ varaṃ, buddho tejena lokassa dānaṃ dena parāyaṇaṃ. Hotu te jayamaṅgalaṃ. Saṅgho tejena lokassa dānaṃ dena parāyaṇaṃ. Sadhu, sadhu, sadhu. Changma hodai bekkunotte ai de. Ekka hena de de be, sumudro be ai de mon. sotru no thadok, amar hono bire no dorok, suge hadi jog, suge hadi jog jibonan hono bibod no ejok. Ma bap guru thakur, aro amar mastarun, balotte ye hotte ye, amar bek sotru mitru. Bege ami sugi oi, hono sotru no thadok, rog. Te olode ai barot. Tum olode. Tum olode. Te tumi do hena hoide dujon je sikkito manuj. Te songsarot do hena hoide mukto je no paide do, sigun je griho bajjo olode. Te hena hoide soro hoda dorana, borjono hoda dorana. Te hena hoide tomare hono ek hodai, hono ekkan je, hono ekkan ham golle te hono sollai guriba. Dhormore jaga dinei, sara sara sinta guriba, sidokke guri hele, tomar din din bhalo obode, hono hoi no obo. Obo iyen agede, sakri dilo, tumi borjonore salam salam diba. Tumi iye gunore aro borjonore prarthona guriba. Ei, iyotte sakri dilo, sadhu, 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 sadhu. Bek ses olo ekkuno, ekkuno ar borjonottun ashirbad loinei. Aro borjonore tarattun je salam gurinei ashirbad loba diye. Te mone hoi babu, tui je jora sugro guri dili. Ei jabot prai hoi bojor, hoi bojor ba hoi bojor to ade to mui bhagyo siddhi tarare ashirbad mulok dinei di, mon mohita guri doi. Siyen do sodok gunot do je monot nei, ar gotte do balok jonor guri don. Tobe mui mone gorong, mone gorong, ei hoite gorom na gorom hijeni, ena guri de, hintu de, ekka je hoito lage, hintu de hoi no parong, hoito no hoi no parong. Naj oi jok, dhongso oi jok, sadhu, sadhu, sadhu. Te se to loi, iye, hobor daitto, di bego daitto. De, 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 me ekko sala guro. Me age, oi na. Age, age, age. Jora bek, ikko bek hejolo. Te ikkunu bego lastedi borjonottun ashirbad lodon. Te ikkunu tara nek mok bilinei bilinei tara hoi paron. Ei, ecche video bo idu doge. Aro sebong, aro milibong enokke melat. Te aro bhat hana siniyo age bile, sin do bhat heyon. Mo hamakkai guri eja poribo. Obo, je je video bo sor, jigun nuo nuo, hamakkai subscribe goccho. Te jigun subscribe gocche, tomar idu bari huji, ei video bo seinei. Te tomar idu aro hojoli gurim, je je sor, hamakkai subscribe goccho, share goccho, gom pele malen, to tomar song somajje loi ba sodocche manjo loi. Patturu turu bekkunore.